kali mga luluhon. Gabi. Gabi adalah oras. Gabi mak gabi. Mula teman ituan di bagasatikyon nga sahabe nga APB pasu-pasu pardong asarepioni tuyan ako do parumain. Alanya tong dilas ni roata di tanah marunga tubuh. Boru bere do iwe bere. Na yung mata jalo dia ketua dia kaulot di bagasa sadarion. Malo nami siajor mula-mula. Siajur dala tutuba. Iya. Bayan namang godang mula-mula. Padomu tu godang sopa. Maulah te mamang malo nami. Di godang mula-mula na pinasubam. Ang giama tutu marmula na renggan. Marmula horas, marmula gabi. Dia kaulon nami di bagasa sadarion. Asadamo takahina ilian dia kaulon nami atong. Mga lihat ya kanauli, mga lihat ya naringgan. Bayan namang godang lihati. Mga lihat ya sini, uluhon. Uluhon.
noni malo nami dinasorang Gabi, yang gabi, namion dia karenong salpui humeme hami do tongon marhite si panganon don marhite dia kaboda satu gagudangan na di parumah tanggaon na pinukana di bagasa sadarion na yang marmeme mato kami dia kahinauli dia kahinaringkan sa kami akan atorasna alani amang baen Gabi, gabi. godang marmeme sudehita marsidadak purona baen amang godang sapur marmeme Marjolo ami. Mulai. Ya, tayo to. Ya, kabar dulu. Kabar dulu. Horas. Tahu. Horas. Ano ko pasatang pwede hamuna raja ni buru nami. Ma dalannya ka pasu-pasuna. Ku pasatang yung partikyonon di hamuna raja ni buru nami. Pasada hata tete. Ay datong ay bulu-bulu dengan somma dangi. Gabe masalah oras. Mau lati gorang madi hamu hula-hula nami raja situmeang. Dia pala partikyonon noaing. So nama kalasun naung tabba bilang-bilang di tongani margata. Ima ala naung marhasohotan tulang ni banaposon. Di sialani akaraja nami. Gabe-gabe ang buru. Tung marang so dia pena paronami dang namang ulaw tuis dang namang ulaw hulit alay bolo tukpe so ngonod do pena buy tar patupahami mga dupok kamu karajay las marohani rajay jadi bolo tukpe marsobahami 10 jari-jari ate kamang pas 10 jari si majujung las marohani rajay Gabe ang buru gabe. jadi parmusik nami aleng neng roba ami madda foto raja ni hula-hulai bae ma musik na hobar tusi da foto bang
hulai. Bolo tukpe songonina buhi terpahami akkara janami dalan nami mai songon na pasang po kamu martami akamu tu amat tadi bata sanggiat tujulan nerion saya lamu tu lehe na akai ulota gabi majalah horas Maulate ma dia ka mang buru nami hela nami buru nami bere nami do bere nami saluna. Dinong satu tong akara janami uru madapoto kami akka hula-hulam di bagas tikyon. Hubere kami do sobami do na finatu pami soina malas norohanami dia kahami hula-hulam. Ala hubere kami do di papenamu marhite parbueni tangan na pinu kami na niluluami. Di pasato tu kami atong akka hula-hulam marbunga-bunga tangan nami marlas niroha kami saluna. Atau ngasih marohani Tuhan akar raja ni amang buru segabe makan ulam sinur mana pinamu tu aka ari-ari namang ihun. Dohono na matong sono hatan yak kapasu-pasuan asa sigadda masigadua urak ni huduk godong. Dak kapat salama mito akar namang ihut amang buru. Nasada gabe dua, na dua gabe ono pulorong. Amang buru raja ni buru saluna. Mamereng di partikianon. Didok rohanami. Rodon yak kami songon api tangan. Maradupon akar raja ni buru. Buah akar raja ni buru mangarade mahamu. Maulibe rohanami raja nami alani partikianon do nawabain tuk tu hasatani pedok sitio tio gabe majalah horas. Gabe majalah horas molo pedang ape tangan. Nong ape ma dia ke pasu-pasu dia ke pertodion. Las marona karaja ni boruku saluna atong asasata kana ulidi hita saluna. Balitang mapagabe nanti na mutabuan. Arita magabe marga situmi yang boru do bere na. Alanunga tung takasita marsi paululuan. Malo nami asa ujung kami ulun nami. Tinahu muel tio binatu panguhalan. Baik namang sitio tio pada umur nang tua satan. Isom majo hita tong reading asata sukutjo donga sakarejo ni anakon songo dia kabintuna dia mo baba nami Di hari yang berbahagia, marilah kita panjatkan puji dan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa atas limpahan rahmat dan hidayahnya sehingga kita diizinkan untuk berkumpul di tempat yang berbahagia dalam rangka menghadiri resepsi pernikahan Praka Suryanto Setumian dan Saudari Junior Ruhu. Pada kesempatan yang berbahagia ini pula, kami dari Batalion Infanteri 121 Macan Kuno yang akan mempersembahkan acara tradisi Korps Kebanggaan Kami, acara Korps Tradisi Sampurna. Hadirin yang terhormat, acara tradisi Sampurna yang kami persembahkan pada siang yang berbahagia ini merupakan suatu acara tradisi prajurit Tentara Nasional Indonesia Angkatan Darat dalam mengantarkan keterangan untuk menuju hidup kembali. Adapun maksud dan tujuan acara ini adalah agar kembali hidup keseluruhan serta jiwa bangsa yang kuat pada sesama prajurit. Bisa sebagai sebuah posisi yang berbahagia. Acara tradisi Sampurna sebenarnya hadirin yang terhormat dimohon berdiri.
Formasi lingkaran melambangkan bahwa sesama prajurit tetap terjalin persaudaraan yang kuat dengan rela melepaskan kami untuk berjuang. Sangkur ke atas bentuk payung melambangkan bahwa Tuhan Yang Maha Esa akan selalu melindungi di dalam menghadapi berbagai rintangan hidup. Kedua mempelai akan selalu ingat dan memohon perlindungan. Pemasangan cincin dan penyerahan baju Persit Kartika Chandra Kirana kepada Yang Terhormat Kasdim 0206 Dairi Mayor Infantri Jimmy Barus. Dimohon berkenan untuk pemasangan cincin kepada kedua mempelai dan menyerahkan baju Persit Kartika Chandra Kirana kepada mempelai wanita.
kedua pemain sedang menuju ke belakang. Laporan Komandan Sambupur. Hadirin yang terhormat, silakan duduk kembali. Acara tambahan, sentuh bersama. Karya berdaun berkali Tumpang batu, pecah kahor, tumpang kau asa atau utomo diharoroni mudah-mudahan tanahnya pasal kumarako marga pancaya dari hukuman awan ditulak nani syoti kona tulak nani pancaitan syoti kona ni hari nani pancaita tulang roromot nani tapugodo soksonima huda-huda tangan hamaran pilihan si Malupa, si Kodo, si Tumor. Jagarina. Pertama tu orang mau kita. Bicara kita orang kita anu jadi. Jai, kaki Melihat waktu yang sudah sangat mendesak, mohon dipersingkat acara. Naminannya Bang Margojong, bayan musina obartusi. Ora semaya murah jadi ulah-ulah nani.
tulang di hula-hula namin na yambangan. Sa mangihuma, tulang hula-hula namin, si Jalo Timarako, Marga Pancaitan. Laihuma, doho tulang namin si Hopi. Bona tulang namin, Pancaitan si Manukali. Bona ni hari namin, si Manukali. Tulang rorobo namin, Napulolon. Hula-hula na marang kini kami. Si Matubak, si Polon, si Temora. Hula-hula na Poso, si Tangkag, si Hopi. Raja nami, raja ni hula-hula katulang na lagu natulang na basa. Rasugot, dirapita mangudurhon. Anak nami nagabi helamu borubuna gabi parumen nami su bagas joro ni Tuhan tanya mang pasu-pasu pandong asaripeon siat Tuhan tamariti na pasona. Dari pertikianon, raja nami, dinausahat tamu tupogu ni alaman nami di bagasan kahipason. Atong di bagasan ulot sa darion Tuhan tama na madongan hita. Tungmo songonipe hata mauliate di hasanya ka hula-hula nami nang tulang lami asala semaruhan ibadah las semaruhan itu disiduk boti kami raja nami. Gabe adora sualusi kami atamuna jolo basata minjo boraspir pawonong sata di boguni alamamuna. Gabe horas. Buru ujung nasi bedar selamat dora. Badar selamat. Buru ujung na kan badar selamat. Jaloke masih. Lajuk mo, bebere ni ujung nalo ibadah selamat.
bere karina. So, baruan mabaraspir, mi boru angkat, nalo ibadah selamat. Boru angkat, boruna berena. Boru angkat, boruna berena. Boru bintang, boruna berena. Boru bintang, bere. Nalo ibadah selamat. Ora laut, baru beruni si pitu marga, caba kuda diri kacamani sinamo. Sakat, baru omba boras pitu dua ni suhut. Dua ni suhut. Nyor raja nami. Jalo hamu berspir, dak lolata. Itu dapat kamu sih tu boru ni situ meang. Nasoni, itu si Malaw. Boru situ meang. Itu si Malaw, jalo hamu berspir itu. Itu dapat tu bere na bebere. Bere di situ meyang. Nah, baru tu Pangulan Huria. Pangulan Huria, GKP Bandar Selamat. Pangulan Huria. Pangulan Huria GKPI. Sahat baru Natutoni Huta. Tuani Huta, Nasia Bandar Selamat. Natutoni Huta pada selamat. Pemerintah setempat. Ya, pemerintah setempat. Baru terdapat tomatu suku Nitalun. Jalo itu. Margangkat. Suku Nitalun margangkat. Suku Nitalun, margangkat. Arong dobe na hurang. Oh, margangkat nih. Arong dobe na hurang natin yang baru. Ngasi besude. Pasah panggohina. Pasah panggohina itu saan. Nah, Baru nami, jalo hamu pada sukina pasikopina, alai mulak tadok ngayate. jadi sohoni mak raja yang baru. Gabe raja Yang nami. sahat kami di pogoni alamuna. Di bawah kami do boraspir. Parhitian nami doi matami yang tuat terbata. Asang giat tujulon darion. Di hamuna marga situ meang baru bere. Dapat masuk dari nama tua. Pirma boki baul-baul pacalongan. Pirma tu di muna saluna. Luju-luju mak dalam yaka pacamotan. Matutu. Jadi sohoni mak di hamuna hula-hula nami setorus. Iya. Pak kamu tuh son. Jongjok kita mana suhut. Nah bapak ada kok kata nasi. Sulang nak. Buat tamu sulang nak. Di narak mangudur hok kita. Di anak nami nagabe helamu. Berumu nagabe paromen nami. Majalo pasu-pasu pardongan sarepeon sian tuhatta. Marhite na posona di bagas joronay. Laos di bagasan partikenor raja nami. Dinong sahat tamu di pugun di alaman nami. Huadupot kami do. Tuadopan ni rajai. Si bailas rohani rajai ima. Tudu-tudu ni si panganon. Molope tung songoni. Naboy terpadok pami raja nami. Tok kama atong namangulaw tois. Maradopon raja ni hula-hulay. Alay, molo na makulit pihami raja nami. Say margad na hidup nami tujulan nari. Asa tutik ka na nangro. Diak kaulah-ulas ni rohay. Boy, terpatu pahami lubis sangodo dope nalaw adupan ni rajay. At tong song hatan na matua madohono nami. Asa ni iris man natibaho. Niya pehom may di atas salayan. Horas raja ni hula-hula na nami na majalo. Tugad na di hampar galang muna margas tumayang sika ni na mga layan. Matutu. Jalan. Salam. Jadi sohoni mak raja yang baru. Gabi raja nami. Di dos. Joko son. Jalo baju secara pacalawak kamu nak. Lanjut. Lima naik yo. Ate, bere sa benota. Oke. Lai si pardede, Rosol, lai si pardede. Lai si pardede. Rosol, le. Yos saya ada bere. Jangan le, udah lagi.
Abo ngana suri. Tulu nai. Obat nai yo. Sumoloh nga dong. Molo perlu 5 nai borbe. Nong sata mi di pokok dia lama muna. Di bawah kami do di kena mo do idalas. Asang iya ma las padagi ngomuna terloi patot dia muna di pas tua tujuan narion. Atong dohono nai ma song kates tutui. Kerja ini nabel ke baluna. Citu udah sedikit ikan cair rembah kami. Saya Tuhan mau mendomi pas-pasuna. Oh, Salam. Nggak dia tangko-tangko nai. jalan ke julu nabi. Diamu hula-hula nami sitorus. Pasatamu tulang Ya, pada orang pinari ita. dipere murah. Dusikop tulang si turus sama si tulang pacitan. Hula-hula nami pacitan ulit kami pertikian. Molonyong gabi buru nami na maun, ala tulang mo kami. Ate, disolas dorohan itulang, do na tulang ro, pasatos si panganon na tabo, lawal lang mo, di pardongas harapyo muna, apala ditikyon. Asimat tong rohan ituhan, di kasi mudur-mudur, nagsipasaton namin yun, mangudur ko na anak, may di hubere, do to boru, mangudur ko boru, tuwag katiki na mangihot. Doon mahata si gabi-gabi tu amuna. Hau manisi dulang mahatuan ni rengke-rengke. Horas mahami tulang. Tu gabi na mahamu ibebere. Gabi sala horas. Kasalang. Buat kamu tusuk piring kosong. Son, Rohamu dua toluan tusuk bori. Son. Asal atau sama enak. Dua Son. toluan. Kalang simbara, Coba, rima bunga na. Toy, joputi. Lima Sana bunga. mabagi, Oh. sana merjoput. Atur batu pinggari. Angkatamu, Jo. Dongana musol, macorang. Dongani disol. Beba nai bori mono tungadong. Batang bro. Nyon di anggini suhut. Anggini suhut. Pasatusan. Nyon Pasatamu jolo di mulak. naboruna. Ulu mulak. Naboruna. Surema. Nyo, son, nyo, paraton. Naboruna Ulu Surema. mulak. Di dia ada Sutagelung. Naboruna ada Sutagelung di dia. Ngasaat. Nyo di tanah mardongat tubuh. Di poparan yo pura jalalo. Nama rongat tubuh poparan yo pura jalalo. Sitorus. Poparan yo pura jalalo. Sitorus. Di jalol to. Ngasaat. Nyo Siburian. poparan di juara tua. Tulang Siburian. Poparan di juara tua. Tulang Siburian. Nga. Di baru Siburian. ni. Tulang Pura Siburian. jalalo. Baru no pura jalalo. Nga. Di baru ni minang ajulu. Baru minang ajulu. Dangadong. Baru ni Raja Nonang. Nyan san. Baru di juara tua. Baru di juara tua. Baru di juara tua. Baru di juara tua. Jalo jo. Oh, ilo. Ngay dia ho bapa. Ngay dia bapa gora ma apala na dia ojo. Pasara mak, dia itu si Sonia, itu si Mak Ruth dia.
Ujung kalang je, beruna berena. Dekke mau Ujung kalang je, nana jalo. Bere dot ibe bere. Pino pario perdana siapa ngurasan? Ujung kalang simbara, Situ galo. kalang simbara beruna berena. Olo. Emang ngabu be apa? Jadi dihita na marmarang kejam kita mangraja tidak di nomor dongat tubuh para nepota si raja ne pos. Maulo pe holan guardia pungi na hugorahon. Na ung dapo tama di si bur. Ang Panginoon namin nga rapado itarison. Tasikovya kauloton. Alay mo lo petung. Marsijoluak kita. Hulyak kami partikyono diha muna. Malo nami. Kaya naman panumunuman na yun. Pagi pulang pagi hanya untuk mengais rezeki.
dan syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa karena kita tetap diberi kesehatan, keselamatan, dan napas kehidupan. Sampai hari ini kita tetap dalam keadaan sehat dan bisa melaksanakan pesta Ibu Ujung mulai dari awal, pertengahan, sampai akhir. Tetap dilindungi oleh Tuhan. Ya, kami datang Ibu dari guru-guru SD Kalangbaru beserta siswa beberapa orang. Semogalah Ibu menjadi keluarga yang berbahagia di pihak Situmeang dan juga di Ujung. Jadi kalian masih memasuki hidup yang baru. Jadi Ibu Ujung masuk ke keluarga Situmeang dengan yang baru, dan Situmeang juga masuk ke keluarga Ibu Ujung juga dengan baru. Iya, semoga keluarga kalian cepat mendapat momongan. Ya, guru-guru namanya sosial dos roha. Dan juga ada juga sosial dari siswa kita. Seberapapun nanti itu Ibu, bersenang hatilah Ibu untuk menerimanya. Dan juga ada kado kami bawa dari guru-guru SD Kalangbaru supaya Ibu bersenang hati untuk memakainya. Jadi sekian dan terima kasih. Kami berterima kasih telah bertambahnya keluarga besar dari SD Kalangbaru, yaitu dengan datangnya Bapak Situmeang. Selamat datang dan selamat bergabung Pak di keluarga besar SD Kalangbaru, dan begitu juga keluarga besar Situmeang seluruhnya. Di sini tadi saya menambahi dari Ibu Kepala Bu. Di sini udah tahu Ibu STM kita yaitu dari kita, oleh kita, untuk kita, dan itu semua udah Ibu tahu ya Bu ya. Selamat berbahagia dan tetap berbahagia untuk selamanya, menjadi keluarga yang harmonis dan rukun selamanya. Cepat dapat momongannya Bu ya. Itu doa kita bersama, dan akhirnya terjadi pada hari ini. Berbahagialah buat Ibu dan Bapak Situmeang. Terima kasih. Terima kasih. Kami dari guru-guru pendidikan agama Kristen zona 1 Sidikalang berdiri di tempat ini Bu, memberikan doa restu kepada Bapak Situmeang dan Ibu Berujung. Selamat berbahagia Ibu Bapak. Semoga Tuhan memberkati. Secara khusus kepada Ibu Berujung, kami datang Bu dari KKG kita bersama dengan Ibu Pengawas. Kami datang ke sini sesuai dengan kesepakatan kita bersama. Kami sudah menyiapkan berupa amplop. Semoga nanti apa yang telah kami kumpulkan Ibu terima dengan senang hati dan dapat dipergunakan untuk keperluan kedepannya. Saya akan membacakan satu ayat firman Tuhan karena kita adalah guru-guru agama Kristen. Saya bacakan dari Kolose 3 ayat 14. Dan di atas semuanya itu, kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan. Jadi semoga Bapak dan Ibu yang baru membentuk keluarga baru ini senantiasa mengenakan kasih Kristus dalam membina, membangun rumah tangga ke depannya. Jadi semoga menjadi keluarga yang diberkati oleh Tuhan. Terima kasih dari kami. Yang lain? Datang dari pengumuman anak-anak sekolah minggu Gereja GKPD Sidikalang Kota mengucapkan selamat berbahagia buat Miss Juni dan Bapak Tumeang. Semoga menjadi rumah tangga yang bahagia, menjadi contoh bahagia selamanya. Lalu cepat dapat momongan, biar nanti tambah generasi sekolah minggu GKPD Sidikalang Kota. Oh, sudah ganti. GKPI. Oke. Disinilah kami datang. Selamat berbahagia, Tuhan Yesus memberkati. Kita merlolo mersapang ate, imo pemas-masun, ni berunta berujung dekat marga Situmeang. Jadi serong kau kami pulungan Moria.
GKPPD Kota Sidikalang. Jadi nakulukon kami mendahi kita karina sisada anak, sisada kelang o kita, sisada beru. Jadi kumernanai, si bayangin tangan nami odalot. Jadi anggaran dasar singgo ditentukan, tong nomor dalan nani, kadomi berunta, dan lain-lain mendahi kala eda brutorus empuk apet. Jadi enmo kami pulungan Moria. Narampak pulung roh menghadapi undangan sini berikan dene mendahi pulungan Moria. Kumernanai, oda pula mergedang-gedang nerana kulukon kami mendahi kita karina. Jadi tuhamu marga Situmea, permisi kami ala biasa do di punguan nami, uloson hulok pitami, kulek kami matueda hala eda manguloson tuboruna do tu helana. Jadi permisi tu kami dah amang, ala nih. Songok kata si tua-tua dodohon nami. Asap itu main nabonanyari 12 bulan di bulan. Saya tubuh maborumuna na malomat cari. Dana anak muna na boy pas dohonon. Napa duahon nitali namlung ni sala muluk saya muluk si koru. Saya kira mah hoboru babing-babingana. Uhud mangop-mangop boru. Ala huboto hami angkatan do ala sumeang. Jadi songkok kata si tua-tua nami. Dua ni na lubang ni sige, sada pada mahan kiri-kiriten. Ta sope kami ladang dike, saya unang bernet-berneten. Mendahi kita sepulungen, ima keluarga besar si Torus dekat Situmeang. Bagaimana kita si rohmi pesta. Nitabah mo nina bulu, ujung. Nitabah mo nina bulu, mahan kita mijuma. Saya mentekah mo kita dulu, asa tong kita dapat jumpa. Bujur dan aliasate. Betungay na, be kamu majo. Kasihnya seperti sungai di hatiku.
pemerintahan. Sama Radi Amina. Semua hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan bersama, semua kurang lapar, namanya dimuliakan. Lomo-lomo di Tuhan, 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 lomo-lomo di Tuhan. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari sampai pada masuknya sore-sore, biarlah nama Tuhan dipuji. Puji Tuhan, puji Tuhan. Dari terbit matahari sampai pada masuknya sore-sore, biarlah nama Tuhan dipuji. Horas, horas. Kupasa kami itu pemerintahan dohot tu punguat Deborah nak rame ngusul. Sulaun jadi tukpe kami bagi dohon tu nama mempelai. Romajo tujolo damang doho orang tua mempelai. Jadi di son kami roy di hamu panguli, jadi sa pemerintahan sokok kependudukan di desa Belang Malum. Jadi untuk sokoro peharoron nami lasbarwamu namang nama lihat kami KTP akte nikah kakak muna di keluarga yang kedua pihak mempelai. Jadi sokoro peharoron nami sa pemkap do sa desa tung lasbarwah di damang do denang utimasi dohon nam. Majalah horas ma di tasaluna. O perjolo ma ta basa bolate to mata bertua di bata. Di siala di leor de betuita sehaton sa tu bagasan sadarion. Di son rodo kami sian pemerintahan desa Belang Malum.
sian kepala desa, aparat desa, termasuk Bebinsa. Nah, jadi akulah selaku Bebinsa desa Bilang Malum. Jadi sidon nami tung sotorok sopige behaminaron balas maro amuna pacakon haron namion. Jadi along do soti sidon nami songon di situ tua. Giring-giring mena tu kosta-kosta tu boros ni sikor. Saya tu wi mau mangiring-giring, huhuk dok bangopopa anak dok boru. Asa apira tikon huzur mena uto binitabian. Mana na tu dia be mangalaka di sima muda bota persaulian. Asa sahak mena solu satu botea di tiga ras. Sahak mah muleleng mangolu, sahak matu banggabean, sahak manang tu para orasan. Songon ima hatasa kami maulate marita saluna. Maulate, bahagialah keluarga Amang Situmeang dan Inang Burpanjaitan. Sonari hita marlas ni roha. Ima di siala anakta nama jalo pasu-pasu siap bagas ni Tuhani. Las marhamuna teh. Disok kami keluarga ni Debora dongamu inang. Las marhamda. Nak say marsak. Nah, songod dia pie natabay noon, tapak mabay do itada. Sa itutonggi nama tujuluan ni Aryo keluarga muna. Tuho ito. Adong do sidokon. Bahagialah kalian berkeluarga itu. Hormat kepada orang tua kedua belah pihak. Jangan dibeda-bedakan. Sama itu mama bapak. Biar kalian nanti mendapat kebahagiaan dari Tuhan. Ido sidok konokku. Di tempatmu na peperkarejuan. Naik pangkak mahamu itu. Naik pangkak mahamu anggi. Boy mahamu keluarga yang bahagia. Yang boleh dicontoh orang lain, hormat sesama manusia. Ini masih rokok nang. Kamu jo musim na hobartu si asa marjalak kami. Bayar dengan kuning padu, ikan kasih dan
kabar sikop. Di balak kasau kami kita berkegiatan. Duk sikop siap pemerintahan do Deborah. Bupati kami di Hamuna. Nah dua di Huta Marang Estet. Nasian Huta Baru Desa Belang Madu. Duk sikop. Masuk tidak iso sopan. Bayar dengan piring kartu. Berikan kasih kata dengan ada. Masuk tidaknya. Coba membantu diberikan buka pintu untuk saya. Kapaika. Kami rencanakan. Kapaika kau deh. Yang kami hantar sebagai kata cinta kasih. Masuk tidak iso sopan. Bayar dengan piring kartu. Berikan kasih kata dengan alat. Masuk tidaknya. Pokoknya masuk. Pertama lihat Nona langsung suka. Nona saking seksi habis buang muka. Sama buku sayang tiap hari sampai kelihatan dalam mimpi mana manusia. Nona seksi selanjutnya aduhai. Nona suka jangan buang muka. Dan selanjutnya nanti malu di Nona. Kan bilang saja jangan pura-pura. Abang seterima saling Nona bicara semuanya. Setu salah cuek baru-baru. Aduan ini masalah apa yang malu. Setu salah cuek baru-baru. Aduan ini masalah apa yang malu. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setu bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa, coba kasih effort dan sabar. Horas. Buha. Muna keluarga besar Situmorang. Adison, Situmeang, silap. Sorry udah mau nang batua. Jadi, kami masalah situ turuhan kami ada, dung di paboho, tu kami, nang mengoli no para maniba. Jadi, nadoho do kami marlas ni roha, di siala pangolini para maniba di son. Jadi di son roha mi sa kongsi ina eda songon nang dibagi eda di rapota kongsi ina nga di papungutu kongsi ama estemnya ama do estem ni Huta Baru. Jadi molo tumpen non otik pabenan nami tu hamuna hita do nam patupahon jala hita nama jalo. Jadi molo tungso sa dia pianon nani pasahat nami tu hamuna ida saya tu hatta ma namanggoki pasu-pasuna molo tumpe tu gula di baik kamunai saya tonggima ahom deyom muna molo tumpe tu sira saya cimma deyom muna. Jadi di hamuna dia dan nami di son songon hatan tua nama do ado reduk kamain na tu lubu talipasa tugu ni horbo pepeng saur matua maedaku saur matua patogu pahopu satu namar nini satu namar nono suang songoni manang di paranan nami songoni nang poso di son songon nakiningani nunga di jalo hamu pasu-pasu siap bagas joro ni tuhatta hata ni inang naking panditat danong dibigi hamuna imabek kamuna sulu-sulu muna di naholom songoni mahata siak kami kongsi ina Huta Baru mau lihat. Jadi mengihuk manusia tu pemerintah setempat. Terima kasih untuk Tuhan. Terima kasih untuk segala berkatnya kita dapat berkumpul di sini. Buat Tito dan Eda selamat berbahagia. Juga tadi sudah mendengarkan banyak nasihat. Tanamkanlah itu di tengah-tengah keluarga Tito dan Eda. Bahagia selalu.
Tuhan yang akan memampukan itu dan ini untuk menjalani bahtera rumah tangga ini. Dan juga buat keluarga, buat mak tua, semakin sehat mak tua, buat orang Kak Margaret juga, kiranya berkat Tuhan melimpah di tengah-tengah keluarga. Terima kasih. Tahap matuhami STM narong di Huta Baru. Mulai hati matutu di arah ari nauli ari nadenggan di pasak Tuhan itu kita salukna songsoni di kita salukna di lak kita kesehatan terlumobi jakka parkelengon nami pengantin. Mulai hati mak. Jadi ngagok tutu akka hata nadenggan nai pasaha akka donga sahuta na tutua kami manabay majo sotik nai sian STM dison torok sopiga do kami naboru siap persahuta uta alelas maroy naboru di aroro namion adong do tapatupa anggaran sian STM otik susadia pei las maroy naboru non songon nilok ni tutu tititinopa golang-golang parahuna otik susadia pe naboy upatupa kami sian STM saya tuhat tama manabay pasu-pasuna song-song ini mangihut tunaboru sa keluarga song ni tua ador harupang ma tugu-tugu ni lobu ador hatiti tugu-tugu ni horbo pepeng sa rumah tua ma saluhukna keluarga na boru sa tunapa popu pairing-iring namar nini sa tunamar nono jadi partikenon langsung maju pasat tami saat bendahara ma jadi la idisido kami tekeles. Jadi ang dope manabay sa kita. So, pada nami. Neng Roma kami sa persahutan ni Hasuto Paranagon dinalamat jalang na sida ba pabor hatamu kami. Songod dia ma nahubar lagu dinalamar nahon na silas ni rohon. Mau lihat deh. Jabida mga raja, si Tumeang Buru, dohot ibebere na dong di Sidik Kalangon. Marlas ni Roha mu, dohot roha marlas ni Roha.
nakning nung Majalo pasu-pasu perbagasan ima anak nami, parumen nami di bagas joron itu hatai marhite na posona. Jadi sama pengantin tadi firman Tuhan sudah disampaikan. Jadi itulah judulnya tadi damai sejahtera. Salam di rumah tangga kalian. Jadi berbahagia bersukacitalah. Ya. Jadi songonido di parumain ba adong sagotik ima sesuai yang karandasar di punguatta jadi rasmarahuna Majalo otik sosadia songonido kanudai tua ma titina tinopa golang-golang pengarahuna tuk sadia pe dau pasat pasupa anggaran dasar tuamu baik saya godang ma pinasuna songonido di kedua belah pihak super anak do super boru do nenai ma songonido tua-tua adora lupang ma tugu ni horbo adora titi ma tugu ni lombu pepeng saruma tua mahamu amanginang batugu tugu pahopu satu nomor ini satu nomor noro masa anggar dasar na anggar boru anggar yang majalang mahami pasat baik kamu mah musik now part tu sih baik kamu mah iya sekarang Aku sudah bagaimana jelas roha tuman tohi seorang kiki tujuh pakai sesuatu hati nama ngajaria sampai palang si roha seorang kiki tujuh pakai sesuatu narohaki dohon di salu mataya dia kana makaholong yami. Siya kami bonahasuton makamoloteho saluna di nang pinasa muna dia silas niroha marhite perbunitangan siya kamuna tuhami bonahasuton di bagasatikyon. Dang tarbalos sami akamang akay nang akalas niroha munay marodopok kami. Asimarohan ni Tuhan tuha kari-ari na mangihot. Ditabay tuha tama akapasupasuna dihita dihamuna saluhuna diaka si jamaon ni tangata alani dohonon nami ma bagok mana marhalto diagati dorobian horas mami bonasu na Majalo tuhipasna tugadana madamang do dainang nama koholong hami di bagas tikyon sita ni nama ngalean songoni mainang
Diakka perbuini tangan na pinasahan na kanamakaulong hita. Joput toluhali, maloho man joput, bereng si matuam. Bait tu sakuni anak ni bay. Joput toluhali. Toluhali bait tu sakuni anak ni bay. Sahali. Dua hali. Malodo parumay majoput. Manggomak. Tuluhali. Amplop nai paulakan notu si matuam. Isinai buat asadong marsi pisang marcogot. Buru nami paturehamuan tinganana. Jadi sawani ma di sima joa muhudul tu somma hita bona sud. Asata tursuna kaulota. Buru nami pature si pihir-pihir ni ko pesakat kami tiba gingo. Berjolo olus na. Olus na ngo berjolo. Olos merambuen. Jadi bagi mo puhun, ukut ko ng puhun. Ibagas katiken, kumbah kami, olos metem, olos pencabingi, merkiteken, gosaut beburumi, nagawe permen nami, anak nami ngosaut gabi kelamu. Pun ket ko ng puhun, tahbaku nepe, olos siku pada kami mendahi ko bagas katiken. Kelulukan mo cabingmu mo itikim bergoh. Sawang mo mo'y tiking karanyari. Ani, malape bagi si buku bata kami yan, kelulukan mo menjalokan yan. Apeon. Cicini, golang di, golak ko kamu tu Coba mo jo nyo ni na. Korung do, pakeo kamu. Buru na ma langsung, buru ni. Parumay langsung mga peon. Daw. Jalo po gimana pa patureyon? Mga peon. Ido. Loko katam. Ibo todo madoko katana. Ya. Bodoh madohatana. Langsung pakai kon. Papeo majo, papeo. Pakeo. Pir tendemi rumah, pir tendemi juma. Lokok bay lokot. Unang gay madawon non. Isen surat nanampun. Bola surat naik tu si si Bang udah mo to. Iro. Pasal Bola surat naik tu bang udah dulu ya mo. Iro si pas surat naik. Jadi bagi maupun si pihir-pihir dekat olos si kusangkem kami. Bagaimana dekat isen lotku pada kami dua naik. Dekat riar si cituki. Kupesakat kami mau karinen raja nami. Langsung. Pasama tu tulang. Iya. Jadi kudomi kami maupun kula-kula nami asa ketak ketini nang gedang palu-paluna melabagi pemuda itu pada kami mendagang kene dalani pada tentabas katikian merkitekan olos metem dekat si pihir-pihiri lolo mo menjalosa gedang mo dalana ka pasu-pasuna betul baru tamu mula tu tempat dang dobe isi mama sa langsung pasatan sama majalo gabi isi mamu jong-jong jolo to. Manok na, nga dia manok ni. Kau mencegah. Jadi soalnya mak raja yang baru. Gabi. Di ulata di bawah sariro ngadi batu pahamuna ada bapak tu hami. Hami pe tudo pasaton nami do paradaton nami tu hamuna. Di bawah kami di risol lagi tiar. Asang giat tujulan darion tiar jalan tujulu. Tiar jalan tujai. Kata papa jalan pun. Belakang betarin mo ke kundul. Melalo lako si cakapan nene. Emor dan nene. Belakang kundulan nene lako mencakapi. Asa bende karina pararehan nene julung kenaren. Isen besok kain mango isen beras pihir. Asa pihir mo pertendin nene. I pasu-pasu tuan menjulung kenaren. Isen berkat kami aing isen kembal. Malalapatan kembalen en mo gajut.
gegohi ke mencari. Jadi malangulo sinari nene, sodong lupa ke manumpan. Ini kembalian asalo paket nene, lah kamu mengulakan pedadatan nene. Terlebih paket nene lah kepasakan tuhani mijulong kenaren. Ima tuhu. Isen ma aku berkat kami ngomanok tukuak. Lah kamu mendungoy kene asak-asak ke lah kamu mengula-ulan nene. Jala bagi seorang ni manu enmo. Tahlo nan rencana nene markas itu meyang. Lako menulusi akakare ka kerajaan-kerajaan. Bagi seorang ni manu en. Soh morana nene mi lua pertibien. Jadi melatupi bagian rajin mamru. Naboy butuh kami ada papa mendekin kene. Lolo sampang urdene menjalokan sa. Dokone nami mo baik kata setuai. Kerta katin ini abel kapal baluna. Jitu ora sadike ada papa dari tupa nami mendekin kene. Saya Tuhan mau mendomi pasu-pasuna. Hei matu. So. Jalo. Lihat sate mau puhun. Ipas pemahan men mendaikan kami. Raja ni pur-pur marga situ meyang. Kukululukan kami men karina. Sini pepada men mendaikan kami bagas keteken. Odang kenang dokonon nami. Kata situ itu mau dokonon nami. Kabang narang kisa. Senggap inggala pagi. Menjalo mo kesa kami menasukut marga situ yang bisa. Aku balas na bituan tenai mo jalo kene merbagai-bagai. Bagi mo katakan kami berburu marga situ yang dia sate. Dia sate. Sayang giat manian hatani Tuhan nakin naik pasaha Tuhamu. Boy jadi pedoman di rumah tangga muna. Anggiat rumah tangga nahasea dot naboy sitiruon di tonga-tonga ni masyarakat tarlumo bima di tonga-tonga ni negara tahun. Ido si pasaton nami siak kami donganmu sapar karejuanmu siak kodim. Mau lihat ma. Ada musiknya sambil nyalam kami ada musiknya. Par musik dangan amulak. Anggodaong langsung memahami majalah ati amang. Itu. Jadi mau lihat ya ma di aka bapak-bapak narosian kodim ini masih laku atasannya anak konami nama ngalehon aka hata nauli hata poda tu ya anak konami disahapot tuhat tamai aka hata nauli hata naringgani asa rumah tangga nah tahalas sonot 7 lenari molope tuksongoni hata di makamolatehon di haroroni bapai asalas marohani badan las marohani to disiruk boti mahami itu akka bapak nami naros kodim mau lihat ya jadi di musik nami dipanggil do akka bapak rombongan nasa kodim masa baik kamu na musik na naing si tornya yang majalah na sida. Horas. Bangunan dai. Go dapat karina kan? Padan dari goris. Goris karina kenan. Go. Hah? Madi tesaluna. Mobi di doa tubuh songot tulang ni hela nami tikion. Ale yang gua orang tulak turu hamu tong. Kejetan ala day nang tubuh di guru kejetan. Jadi tikion yang mengguhi akan nauri. Asa si puldi akan ulot yang molo tung soni pe. Nawi terpatu bahami ya para tikion. Song las ni rohata di parmuli di buru nami. Do elan imam meremunai. Martami yang mampu Tuhan itu jualan narion.
Anggiat dabok na nilunan jumpa na jalan. Dumumi nang dihita ka na martodong sa itong matuhang mga ramotem. Otik susadia penuang na patatami tigon. Asa song kata na majuba asa kertak na kurti anak kayu babal mula. Situ orang sadika na buita pertuba kami ketika saya Tuhan Dewata memendumi pas-pasuna. Matutu. Pasatamu. Dusurata. Gitu. Mau lihatnya mari tuwatta. Mau lihatnya manang dihita saluhunna. Songoni mari hamuna marga ujung. Di bagas sadari tutu. Ima na mau kabar dong asaripeon. Berename doh boruta apalagi di kios ya bagas jorong itu atta. Ima tutu. Di sonunga di pasatamu. Ima jabar titi maraku. Nunga hujalo hame di son. Ima sian boruta. Di sialani. Songonan hidup muna nih. Mulai sadarion. Sisa ada buru mahita. Molo arong dohatani oputa si jujolo turu naman dokon. Hope jawi tongdoi margulang-gulang. Sia dia bebere nami mengalak boru tongdoi boru no ulang. Di sialani di hoinang berujung. Boru ujung doho. Alai molo di julo nami hamo itu boru pajaitan doho. Jadi baju bapak ho khusus tu pajaitan apalagi pino pareo puta tua di Bangarna silito ngasiani persiagian maju bapa mahoda inangda itu jadi tanyang nami tu mata dewata anggia matok keluarga setirok kamuna jala mardumu birenami aparat di pemerintah haus tetara sawotomo tetara dau nang pesiud dau ulah honda dengani asa mardalan sampai pesiuko sehat panjang umur, itu paling utama. Jangan berbelok-belok, ikuti aturan yang disampaikan oleh pimpinanmu. Amat tatetar, syukuri omakmi. Itu dah, pos raku. Daku ingot dobe, daku boto nang sokko, nasa lilingo. Abang ada somma ulate, adik goripo, ikuti aturan. Dah, pos raku deh. Anggia gota yang nami, gawe keluarga setiro mamu tuaka arena manghiut. Di selane donon nami hata nama tua. Tubuh lala main itu skor dulu itu purba tua. Tubuh anak mamu tua boru dong kamu nama tongi satu nasar matua. Di sana nih di laut tadi bagas sadarion. Ada sada boru do bahita. Bolo hamu di jolo hamu mari budi. Bolo hamu di jolo hamu mari budi. Ramang gula bahita akau laut di berenami odo boru tahun tua karena mangihut. Asang getong cu pengatan ini matua. Ada lupa main tunggu-tunggu ni lupu, ada hati tunggu-tunggu ni orbo. Nang matok kamu saruma tua. Satu nama ngiri paupu, satu nama nono. Songoni masih kami mau lihat ma nang pasat tamu jabar di sodi hame jabar titi maraku. Hor semaita mau lihat diwat mau lihat nang dita calonna. Botima. Dongan tubuh ma ditikion ima sada buruang. Abe damang ma musik na hobar tusi.
siaka urusan-urusan di gelengtai. Jadi mulia mata dokon tutuhani ialah boy do sehat-sehat kita selalu na boy lancar ulot satu sedelo. Jadi ya lang pasahatan na mati holos pacamot. Asa sabok mahodi pacamotamu. Sabok mai lenggan. Songon unak pola tangi sirakku. Songon nidong pasar honok pide. Ador haluka togu-togu ni lobu, ador hatiti togu-togu ni horko. Nang mai dak kumangiri pahopu. Sahat tu na marmini marnono. Matutu. Sahat tang sepedaku, natulok kode pihataku nian. Asa aju paru main aju ma paru main Ido siap budakku. Molo dan ya tusi depe manangah. Ala boleh ajari ho jalon na di deda. Unang gabe tari lui bekop burki dena siap budakku di. Jadi songon di pasar dokku sasa di solu satu potean. Leleng mahidaya dakku mangolu. Sahat tu panggabean, sahat tu parhora. Matutu. Di parkibot nami. Oh, parkibot. Mereka aja na ho partusi. Na mga pehon ulos pasamot. Hula-hula nami baik kamu nak khobar tu sih. Ulos pasamot, ulos maulin sigat jak rapuot. Basahat aku matu hoy silat sabot, basahat aku matu hoy dupi dari mo. Magido aku Tuhan, magite-hite ulos pasamot. Aki apai masih salah orang so, dalam kekecam matu ahitabe. Anak hidup dan kebelaku, moruki kembali parudaku. Masia jua kita lihat kata hura, bature kita lihat kata hura teka. Kasih dengan perselisihan, kaulah holok masia Tuhan. Barang kita holok tanah sudah holokan, kata uruh kita tu dorong tuluruan. Pehon merah, pehon merah. Di pengantinnya Konami Rahmuson. Horas. Pengantin tu soma. Gulos hela, dok madar hela. Madar hela. Senyum. Masuk ke 6 metron. Boru siap budan. Dot helaku. Masa be hela burkon jadi aju hela burkon dah. Mulai ada helaku burkon siap budan don nikuro. Iko boy do sanggup po mangajol kan nikuro tu hamuna. Jadi aju majar-ajar. Naksongoni boruku. Nakani hamuna ngamajalo pasu-pasu berbagai sejak jor itu hatta. Hatani Tuhani nani pasahat na Tuhan nakanian. Tiap pamui komosi. Asaboi gabe i dalam muna mangalului hari-hari ngolum muna. Da boru dah hela. Sonde dok pasar honok boru. Tu bola tu besikoru di dolok berbatua. Tu anak mahu borukut. Tu boru dengan muda sarungnya tua. Matutu.
Pinati ko kujur dito nga ni tapian. Manang turi api hamu mangalak ka. Tusi mahamu toktong kiramo ti Tuhan. Matuto. Iya. Saha ni solu satu watean. Leling may tang mangolu sa hatu paggabi at Tuhan horasan. Daburu. Partibot nami baik kamu majo na partusi. Musik. Bahasa ulos hela. Boru hasiaku, boru sinuan beuku, nabasa. Dungang magonako, naik kumpuli namaho, boruku dahasia. Pasudi natoropi firma todi lucu mahabaruku maturasi ada kami sayunan lupahoinan madu si madu ami asa tada boru di rajaho tubuh malam lanang sikaru dari nalati purmadu tubuhan anak tahun baru jelas sahur madu. Biri porason, biram atau dunia tujuan dan saya kami sama Pas hafta mo may nang matar di hela mo na. Son hela sator kumatuhamu los hela taha padar hela yang badar rodang boy bono munao tu per tuahan do tu perkodi mola dong ula di hula muna oma pakai hamu dah hela Musik. Binasara di Tuhan tung sobo sirangoni Osma roha rina parumi dong aku gabe saur mazua. Jadi ala ulang tahun keborunami sadarion. Ba 2 bulan tahun. Las di som matarayahon. Bay musikna selama ulang tahun ini. Gabe pung. Happy birthday to you.
Molo surak na inang tuhela mo malian maloro manit pa Iro, molo surat na ito tuhela may. Olo. Iro. Jadi wara din yang baru. Jolo ulus holong man. Jadi bagaimana si Baeng? Berjolo menan pesokan oles binempar niyo pungtigor karina. Boru na berena go. Habisinan ujung rimbo bunga baru na berena. Habisinan ujung kalang batang beru kalang jehe kalang simbara baru na berena. Dekat si pitu marga go. Baru biasa si tua-tua di kuta gula-gulata. Di kami do ulos na gajang ulos to rabu. Mangulos si daging muna don, anggo mangulos to di muna, pasu-pasu ya tuatay do marhite tami ang nami. Atong doon nami masok katas tuatuing, tinabain na bulu, bain hadang ni palia, namar pudung. Pinitan ulota di bagas sararion, martamia kami tutuata di bata, asang giat di hamu saluhuna, marga situmayang borubere, saluhuna hamu malui bulung kacang muna, jalan dan dulu tangan muna, saya tong-tong di pas-pas matutu. Yape. Salam. Jalan makanya julu Nabi. Oke. Jadi bagi konsep dai, laku pesokan oleh keleng lama kita, berjolo mo karina pinampar ni opung tigor ujung. Boru bere. Lain nami, angkat tamu pinampar ni kursion. opung tigor saluhuna, boru bere. Gua, nah. Pajolo hamo sotik, pajolo hamo. Sabo yang bebas mardan. Beli mo, rabak channel so. Sen mo kita, karina kita pemparan ampung tigor. Buru bere deket bere ibere nami. Bang Tuhan. Jadi guru. Hupang ido kami buan helaon manobot jabu nami. Asai boto helaon idia akka inganan ni orang tua anda. Nah, ini perjolo. Jadi di hamuna geleng nami, buru nami, hela nami, nakaningan ngatung masay takas tabigi jamita ni padita ima na mabotok kamuna di bagasan rumah tangga ni baru. Asa hot mahamuna di perumah tanggoni asa marhite-hite hot hamuna. Alana molo tabereng latar belakang na sada sian militer, sada sian agama. Jadi seustungna satu dari utara, satu dari timur, tapi jumpa di tengah-tengah. Begitu ya. Jadi selama berjuang dalam rumah tangga yang baru. Jadi di Hamuna dua ngagodang akka hata pasupat na pinasahan ni akka na tuwa tuhamuna jala song kami nuang ison omma pinopar ni opung tigor. Jadi asa takas song na dotua madohon nami asa mesta batua ma perlunggoman ni Siborok debatado silot tua say hot mahamuna di Parorot. Jadi di hamuna hela nami manang na dia pian non hamuna martugas songolinang boru posrohan nami na sada do hamuna totong di bagasan Tuhan. Jadi di masongon padok ni akan na dua asa tubuh sikoro di dolo ni Purbatua tubuh maanak di hamuna dohot boru dunga munat tong sa rumah tua. Ima tutu asa tumpak modalan ni seperpara dahan merbuahi dahan parira. Lupa Tuhan dibata iperkinin wahi mo kita karina. Ndok melihat meta tu perdingab basai alanai bagasas sadarion hari naringgan hari nauli ternubu bima tulai kudo ibotokku ibagasas sadari odo mancalo pamasuk-masukan satuani. Sebenarnya molosyak kami hula-hula muna le mulai sa gereja mulai sa kena tua orang tua tanak kani ngagudang mangaliap po da tuamu wala nima kucina tiup pamu may
baik kamu ma sudah akan mulai sa gereja hatani pedetan nak kaningan baik ma gabe modal muna ibagasan keluarga muna. Dalekku dai botokku. Jadi nama nabay hatanami sudah hami ibotomu omma ilagomma sudah hatanami. Jadi pengido hami permusik asa ibama lagu Itona Manja. Nilagui ma hatanami tuhamuna. Jadi pasakat kami mo mi brunami tabakunela kolok dokonon nene. Terima kasih buat Tuhan untuk acara ini bisa berjalan dengan lancar. Selamat berbahagia menempuh hidup baru. Untuk adik kami yang paling pudan, yang paling kecil, benar-benar parilu doon. Ale lepok doro
Semoga keluarga kalian keluarga yang diberkati, hatop dilili ador muna. Adong manabay. Cukup. Mendahi kene permusik nami. Asa kupasakat kami, luah nami, membru nami. Baing mo gendang sila kotatakan nami dalam Tuhan kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara.
Jadi maka nama itu tuh tetapi mah diamu hula-hula nami marga ujung Toto Anggi Simu Tuani Boru. Jadi di kita Simu Tuani Boru asal tapak kata sautik. Jadi ido tutu diho Anggi tumian. Tidak horor rawake. Udah mau marga Pasariu. Ya do sanggul do aka neon purba. Ison rohami bakalason di pesta pamasomosol monanggia lasroha sudi aka hata pasu-pasu napi nasa ni aka naliat nalu tuho amang jakomai ibu maho dililiti adormu martir bonana martir bor maho dong atas arima dua dari sadari tutup lakiku bege lak marulang tau ko anakku gitu Anggita, oh Anggi, bajang mamurmu, bakalasor di pesta pamasomosomon, tung songo dia pe na boy batu kami, sonari tuh ho Anggia, las maron di badanmu, las maron itu dim, sangke mah tujulanon, martirbonan, martunobor mau, dong atas arma dua, maju atas ya kami, si matu ani boru, dan ulus mahami tunio narakon namion. Baik damang ma ulos na upartusi. Bolo-bolo nang mulai lihat tu pena buru. Una mulai lihat tu pena orang peok kau ma. Langsung koma, langsung koma. Peok kau ma. Langsung koma. Jadi bagaimana teman? Sekali masuk kita marga ujung Karina, Beruna Berena. Bahasa Indonesia atau bahasa Pak bisa aja kan? Perjolo kita mendokol dia sate mendahi hanta, kumarna bagimu masih kelengate naman dengan kita. Mendahi kepada Hela juga sama Boru di sini. Tadi udah dari gereja menerima pemberkatan dari Tuhan. Apa yang dikatakan firman Tuhan, itulah yang dipegangnya Boru. Ini kami datang, inang mudamu, bapak tuamu, edamu, kakakmu, semua. Karena ikut bersuka cita. Jadi selamat, berbahagia, dan selamat menempuh hidup baru. Enggak banyak kami bilang. Tuhanlah yang memberkati keluargamu. Semoga selalu diberkati Tuhan. Hela dalam pekerjaannya, baru kami juga. Di sini kami bawa ulos, jangan lihat nilainya. Ini ulos yang murahnya ini kami bawa. Kenapa kami bawa ulos yang murah? Agar mudah rezeki bagimu. Tuhan yang memberkati. En morana nami liasate. Tambahi. Liasate mendahi kita terlebih mendahi ke partua nami. Mamburu nami bagi nang ke pengantin. Katigen sekali masuk kami karena memang gua lewat jam 6. Gedang dengan situasi ten mengantusi kami.
bagi peroh nami dulu mau ukur dene menjalosa kami pe keluarga dene siap memijul naren masa itu sampai itu mau gedang ni banta bagi saya Ari saya mau kita jina aku mengulang terlebih menghadapi keluarga besar bagi pe nabuik terputus kami nah lagu posokon nami mindai ke pengantin ulang nilai naik ke idah ke belgah lukur nami mo lulu kur nami masih ada Tuhan bah saya kembali mau gedang ni bagi kata situ Tuhan konon nami asal ketak kerti anak kai bal-baluna tapi bagi oleh sejarah tebenaku posok kami saya Tuhan Dewata mendumi pasu-pasuna betul kata kata tambahan Kami kan berselipin marga ujung. Dok rohongo kami karina mindai ke turang ke ciliku. Kami mandok selamat berbahagia mengenai ini. Keluarga siturin mo ke apalagi ijoloni Tuhan. Tambah ni malalok pinansibaran nami ulang ke bagai kata Pak I ngotong kertak kertik anak kayu ni na palu-paluna. Takari penan luar nami kan berselupin naik sembuhe mo ni pinasuna. Betul. Tapi pakai kemo misi bendera bagi kata tutuai madokon nami. Kerta kali ini nabul kapal baluna citu oda sadike. Naboy terbantu pak perpulungan tamu negeri kita. Saya Tuhan mau mendoi pas-pasuna. Salamkan. Betul. Salamkan mi sukut. Jadi bagenda perjolo mau dibawa bunga pasokan oles ulang masih selukan. Ekela laguna jua-jua. Ulang pula lihatkan. Nan. Uwe pun uwe. Langsung. Romo sentu. Langsung. Ribakan mampus. Jua-jua mane, jua-jua papa, jua-jua kita Karina,
wewe ketika iman sirang goma wewe sarihona apa kalau si raya ketupat si raya ketupat si raya ketupat dan sarge kalau si raya ketupat si raya ketupat si raya ketupat dan sarge.
di sana berpusuk niuhun rahmahita, mar happy happy hagani para hita, suduk di pikirata, dari kok hita, duduk di pikirata, merah bergoyang, bersama dari musik, mari bergoyang, bersama dari musik. Baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Wow, aku rindu, katakan padanya aku rindu. Oh buruknya ingatlah, katakan padanya aku rindu. Aku tahu apa artinya cinta, karena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepada. Dihita nasa Salabane, nasa Kalangbaru, Roy Tatu Sosuri. Dihita nasa Salabane. Nang pewa tunungan lewat alay tung masayriado hita makalason pesta ni dongata. Sa tabi di hasuhuto paranak damang. Di edanami di inang doho diamang rodo hami manggohi goko doho jauh-jauh muna. Ima sian punguan ni julo-julo natapatupa di hutata Kalangbaru. Tung maselas dorohanami inang madohoti pesta ni iyanak kota nalau hita mangalap pasu-pasu pardonga saripeon tu bagas joro ni tuhata. Sayang giat ma iyanak kotaon gabe rumah tangga na dumenggan wari na mangihut si buwalas ni roha. Jadi di soni nang upapunguhami sian julo-julo tay sayang giat ma martaba pakyo muna gati ni nang lao. Songon hata ni nama tua madohodon nami si titik si gopa golang-golang pangarahut na otik sosedia natapatupa si ados ni rohatai say martaba-taba ma pinasupa di hamuna. Semoga menjadi keluarga beranak bercucu untuk ke depan.
Tuhannya. Sai tangyang nami anggiak matotong hat pamu dililiti ador muna. Songonima siatongani punguan ni julo-julo dihami dongan muna mauleate. Di Tuhan, di son rodo hami, di hamu marga ujung siakong si ina di Kalang Baru. Tungsong dia pe haroro nami onakang las marohamuna. Adong do tabayan angkaran dasar, hita do nama jalo, jala hita do nama ngalean. Tungsong ni pe anon iliak kami selas marohamuna, say tutonggi nama dapotamuna tujulan narion. Pepeng saur matua mahamu kedua belah pihak para anak dok parboru. Songoni mahata tuhamuna. Kedua pengantin selamat berbahagialah. Saya tok mahamu dapotan momongan. Saya menggendong-gendong mahamu tu tahun naro. Songoni mahata sian hamida. Amin. Molate. Ate mari penguata di Botarion. Dison rodo hami sian punguan ni eda kong si ina huta julu nata patupa di Kalang Baru. Jadi si dohon nami tu eda adong patupa hami eda o si dos ni rohata doon jala tungoti peon eda si acim motu sira tonggi motu gula pakyo muna sehat mahamuna tu julu anon. Nang di pengantin berselamat berbahagia mah di hamuna dua semoga cepat dapat momongan ya nang ya. Amin. Lihatin. Rohami donga sautamuna nasada selabane hita lasa rohamuna do hami petong do hami marlasin roha ate jadi sesuai do anggaran dasar anggaran rumah tangga ni selabaneta adong do di patupa sian anggaran dasar on hita do na patupa on inang bauda hita do nama jalo otik sesadia peonan non lasma rohamuna asa song dohono song do nama tua ni iris di pao binatu salean horas hamu nama jalo juga be nama hami dong sahutamu nama ngalean matutu tabani dohot ulus tohonan asahat ulus tohonan on kita do napa tu paon alamat jalo persuhiat do jadi songonima nang dihamu helanami dohot baru nami lasrohata di bagasan sadarion jadi las maroha di son dinang matjalo pamasu-masu perdong apa sarife kamuna. Jadi sudah honon nami tu hamuna. Sebereng ade. Jadi las roha di bagasan sadaron rohami pasahaton ulus tohonan. Hami arong dohami 250 kakak. Dongan sahutani oma ate. Berarti 250 kakak mahami manangakon asa gawe keluarga na berbahagia kamu itu. Dah, jadi nafa duahon unang pailahami dong sahutan natorasmu. Melodingga kamu di marga situ mayang hami petong do hami rasin rohada. Jadi dohono masong do ni nama tua balitang pagawi tu madalus daruan. Arimuna dua magawi asal matotok kamu marsipaluluan. Matutu. Jadi perjulum pasaton ulus tohonan ate. Diamu nama lawan nami. Pasaton ulus tohonan majohami sudah ulus tohonan pamasuk mak. Asa masuk aka ulus holong. Ban musik na partusi. Pamasuk jo ulus tohonan ya.
Noaing nila di Ulaon, Las Niroha, apala di Tikyon. Di nama jalo pasu-pasu pardongan saripion. Maupun nami siantonga bagas ni Tuhat taimar hite na bosonai. Di Las Niroha muna, maupun nami di son rodo hami songon opung muna. Tulang ni inongmu ate bere. Si Barani, si Buya Boru do ibebere. Las rohanami. Sudah dengan mardalan ulauni. Jadi tangyang nami tutuhata perdenggan basai ba toktong mahamu gabe rumah tangga nadenggan rumah tangga sitiruon ditongani keluarga ditongani tetangga nang sude ditongani akka masyarakat asang giat gabe boy ilas ni rohanami marnidahamu di nama muka pasu-pasu pardongan saripion. Jadi tung pesongoni noaing holak hatanami tangyang nami balas marohamunate. Jadi partikiono pasatami matuang. Ala adongdo siap punguan di Huton ito. Jadi nampur nami anggaran dasar itu do dilai dos ni rohata don molutung pesongonon hasahatanna songon nidok ni upasa dodohon nami si titip main na siopa golang-golang pangarautna otik sosadia napi natupa ni punguan diulat to saderion las marohamunate itu tuhat tama namanggoy ak kapaspasuna buti mak mululusan no parpudima pasang mana baru songon ni mah pasatay mga tuang Perjulu siya bapa nami mak narucap kuta baru pihak memandok hatan non sian dong punguan ni pala mudarmu na di sini kalangon. Jadi maulate mak dihamuna jumulo dong tubuh nami doh boru nami bere nami na dong diairion adong dohatan ni na dua-dua nama dok jonok pertubu alai jonok perhudul pertubu dohami yang kona takas marama ibotokon tuhamuna do jadi pos rohanami dia kapaniroion pangajarion muna dong tubuh nami siturus na dong di kabupaten dairion. Jadi noaik pe dihamu ibebere nami. Rohami nion dison akka tulangmu. Lau pasahat ulos ima perhitian nami. Lau mangido tu debata. Asa diulai debata akka pangiduatta. Jadi mulusian hami tulangmu tetap bo ikrodorhonok kutuhamuna. Mulu halak bata. Baik papa, baik dairi, ikut sadala do agama tu adat. Mulu dio imana para agama alaidak paradat taktikosi. Mulu dio imana paradat alaidak para agama ipedak tikos. Jadi sadala di. Jadi tahalat manuai pama sumaswa muna merhide paradat totta. Yang go napasahat pasu-pasu dangadong anggo so debata. Hamiak katulangmu holan namar pangiduad-duhan. Alani tuk macay pos rohanami sebagai tulangmu hami bangkahian. Muluh bereng do laikku. Doho ibotokku di son. Mauliate ma di debata di jalo ak kapasu-pasui. Holas sadanay nama berekku naso marhasohotan ima si Jeprit. Ipe nakiningat takas daw makatay do berek ko si Jebrin. Mulubo ipangiduan na tulang 2026. Iko marumah tangga niku. Tangi ako matulangin na ibana. Jadi songonido tu hamuna. Anggo si dohonon nami. Holan na mangujakon. Hatani debata na cinak natani calo muna nakin di gereja. Dangadong digijang ni holong. Mulununga masih hawalong kamu di
habus holongiro aka hahurangan. Jadi boy doang go berbeda di hamuna dua tetap dong. Ibebereku si junior sebagai pengajar bisa lembut-lembut. Bereku si tumeang sistem tentara siap. Inna alai dang boy beko siap. Hadap kenan gerak na torhatop-hatop dang boy songon. Jadi kepada muna deh cara mendidik doh cara di rumah tangga muna. Jadi prosedur nami naik kebui hamu masih haholongan jala masih ajuan. Sahak madihamuna songkatanya karena dua-dua lak main nasi koru di dulu ni purbatua hadop mahamu seorang anak seorang amburu dong amuna mai saur matua bitang main narumiris tubun na somorok maranak piham ngetong diris marboru fiat doktoro tutu jadi di botok kudo laiku ikon parhato foto muna do basa-basa ni debata songoni leleng laiku di bagasan persahiton alai dilihat do gogo boy di pasoho tamu walu akaberek kudo ibeberekon hola sadana ina masih puda di mana huruk nakin jadi dohono nami matuhamu itu doh tuhan mulai ador halukang ma togu ni lobu ador ratiti togu ni horbo nang mahang saur matua pairing ripahopu jalai ko cahat tunamar nini sahat ma tunamar nol alani sahat ulosan ho sapeo kami tui beberan mion sahat mana sida tu penggabian sahat tu parhorasan tutu Lekun soni alitit al duwelak sehat las rohanami pungua paturus bona huwo todo roham namar babai tu dia pi dapat toko igo koko do itu rodakin parkelka rodo ba ibote manggoko bah las rohaku pada detik do itu iyo pada detik do raku pos mareyonto tang yang nami ma amang mon tuho tuak kabiron lam tudenggan na tujuran niarion di punguate itu pungua paturus bona di patu pado anggara dasar anggara rumah tangga asa si titi masih opa hodong lunak semua tung songoni penabu ni paruwa ni anggara dasar anggara rumah tangga saya tuhat tadi batama manggohi pasu-pasuna pas abang maju saya di jadi songonyo itu di punguate anggara dasar anggara rumah tangga pasaton nami do ulus negajang si torok rabung asa tang yang ngami ma tubere namion asa bitang naruris ma tobun na semorot asa ahana periris boru pe tung torop tutu jadi diho tumiang dohonok kudo dangi si bapak mutuau tiki bapak mu tinggal di barisan no di ijulu jabuku ijulu jauh ni si hoping ama ijulu jabuna si toni si tumiang sarupa hiado hami camat hupak ke do calanani bapakmu lalu membijam tikine wingot doi roro boru turus sen huta bangun roro boru seregi ima tetanggaku dangi si be angko atu bapakmu songoni matu hodaya beri hasiat dah akatang yang ngami ma uhamuna ada ingot ma di Matius 7 ayat 10 itu hamu ma pakejang-kejang ibaga serohamu demikianlah pohon yang baik asam menghasilkan buah yang baik dan sebaliknya tinggal ma rawat tamu rumah tanggai ikonadong kejujuran ho itu hormati ho bereku sayangi ido tangyang ni bunga paturus bona izin senior izin atasan izin da opung izin namang tua izin bapak tua kebetulan ada orang naik kupasahat tuh dang berekku bolo sadinas adikku di wana sadinason kebetulan bola pide wana hubotong use aso pasa ju hatakku jadi songonot di anggia kita di dinas rope audison iberkope mardinas hope mardinas rope di sonau di ulau noddo di sonau jongjong medoton tulang muna lain sopiau isan adong itokku na borukku
potong do tulang muna. Satu pesanku untukmu yang paling kutanamkan karena sudah kujalani. Urusan dinas, keluarga adalah keluarga. Masalah di dinas, selesaikan di dinas, jangan pernah engkau bawa kepada keluarga. Dan di ho bere do kau kan? Ketika dong bere, tadama tulang mon, di kota Derion, kalau saya ada junukan, adong tulangmu agak nabaling, aku masih terus baling. Ada sifat juga baling naik. Saat aku pasti ngok Tuhanmu, kehidupan ini tidak pernah tamat. Jangan pernah kalian banyak mengeluh. Yang kedua, selamat datang di Ibu Persit. Bawalah dia menjadi Ibu Persit yang baik. Menjadi contoh garda kita terdepan. Dan dia tetap menjadi Ibu Persit yang dapat menyongsong masa depan untuk keluarga dan keturunan kita. Amin. Amin. Wala nido. Amang pandinamik, bama ku menang dalam peperangan, ay uberi tetara ron. Hero! Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku
Dos nirohat tadong nate di son adong ulus na gajang matutu barita gabe gajang barita horas di bawah punami di son ulos si torok rabbu tubuan laklak tubuan sukoruma di dolok di purbatua tubuan anak tubuan boruma hamu badongan muna mai sauruma tua jala ulus napal ulus nalas las marohamuna majalo ulus sianu punguan si partano nebornya masa tami mak mulai deh baik mah musik musik Tahu
basatay mga partikyonon, di tulang namin si Burian, bonan hari namin si Jabat, hula-hula anak Majay, munte, pakpahan, Au pasahaton si Dos ni Rohatay ima hitaro na patupahoni. Jadi yang gia ma marhite tam yang nami dina pasaha uloson martamnya kami tutuhani asang gia tu gabe haduan nyona kapahupukon tujuluannya reon tupakon ni itu hatta asa songon hata ni upama namadok balitang mapagabe tudalo sitaruan ari mudo gabe asal mahmu masih pauloloan balgati yang di rumah balgati yang di sopo ngagabe hami na tua unggabe mahmu na poso asa mesita batu ma perlingkuban si borok debata na martua di dia pe maringanan tua debata ma na marorot song lima ditabai do nga mamol tu ngarung mana bai do be Ujung. Ate, nampe si Pada aliang ko bertiga-tiga caro. Di songoni de toro laiku kan. Adong ko tapatupa siya dos nirohata siya pungate. Imas siya kasi palas niroha bola dong ulon las niroha. Sosial ma bolo tu ulon do niroha. Jadi siya las nirohate otik sosial dia. Bolo tu gula venomi. Selam tu tonggi nama sudia kaparnya apa muna. Bolo tu sira. Lam tu daboma kasi sama ni tangan muna. Ide benda harata. Siti masih gopa golang pangaruna. Otik sosial dia setuat ma nama dabai pasu-pasuna. Jadi song-song ini diamu marga situ mea. Ijalo hamilo persuhian. Ala satung suhi dia kapasu-pasui. Dabo di sigala di ujungna. Conope gajang ni ulos na buat terpatupan nami sa pungon nami. Las marohamuna. Hatani si dua-dua rokon nami si gajang ubur mamu jala si torop pinopar butima. Jadi saaton dia kasih las doa nami mami. Tu bere nami on. Ngama tego kami akka tulang ada opung ngai so di bagasan las doa. Baik damang ma sa bukwete marolop olop todiki dot ududna butima. Seorang di tinggi, tujuh
Sarong dobe di hula-hula nami Di buru nami, tertusok kami sa halak. Hela nami. 57. Tusok kami sa halak. Di hela nami. Kirahamu denggan. Si kokbek kamu. Bisa tua sultan. Jadi soni mah raja yang baru hami ngasih kok be di bahasa tayo patikin tuamu. Mau lihatema di hamu hula-hula nami marga ujung do rombongan. Di akat hata nauli, hata pasu, di hata tangiang, marhiti ulus dekajang, di sahabat to hata may marhiti tangiang muna itu kami pergelang muna marga situmeang. Hola no de pengedorohan nami tu rajai marga ujung. Ala alung kasih plus ya kamu, partik mangaso majo rajai, asa huju kami jo raja ni hula-hula nami, sidok boti mahami raja nami. Raja ni hula-hula nami sejalo titi marakup rajai pajaitan. Ala rajai don nong, napaapuhon hata paso hata nauli, dohot, mabuan, di pulus todimi itu nganan para dihami. Molo piperpudi rajai dengan mengorobi sangat di rajai sidok boti hami raja nami. Di tulang nami si Hobbing. Bona tulang nami pajaitan si Manukalit. Bona niyari nami si Manukalit. Tulang rorobo nami si Lalahi. Hula-hula na marhamaranggi. Si Matupang. Si Bolon. Si Tumorang. Hula-hula na poso, si Tanggang, si Hobbing, molosiat elenami Raja Bolon, sa halimasuk mahamu Raja nami. Asatung takas las rohanami, nung atakas di jalo peparan yamang burukku. Di hagabioni alani pangidohami ma, diak kay botonami, asariding ba yak kau jong. Ah, tapi gay hatay. Boy totok kita maju pa di peparan ni amang buru nami. Mau lihat tema di Tuhan jalo idahami do ridik kamu di son. Atong sahak mah hatain na tua-tuai nama dokon asa balik tengah bagai bitu mudalo sita doan. Arimu na do totokong peparan yang guru nami gawe asal mau lo hamu takas marsi. Matutu. Mau lihat tema gawe jala horas song ni madiho itu. Sa soni dokon nema tua asa dor hati timain na togo-togo ni lobu talipas sama togo-togo ni horbo nang maho itu sahak tu sahak tua patogo-togo pahopu. Amin gawe majalah horas. Di hamuna pengantin. Molo si panganon nataulah sian nasogot ngabu nang siap berade. Ngadong be aladong do siubio suha. Alai dia kata nauli hatana denggan ikon mula-hula do. Anggiat marhite tangyang tay sahat akan nauli sahat na denggan nalau totong siulono muna tujulan nerion jala sahat tangyang ta. Paupu hasian ido nani rahok ni holong do hita. Alani sapya diga pedang boy putus. Partuturatai alani tapahok ma tujuleno dia ka komunikasi ta. Pas rohanami dia musri peparan yang baru nami. Nekotong do tujulenon boy hita dia ka ulau naneng ro paju pabo hita di baksan dame do lasni roha. Paupu dang pola godang besidohonon nami Tuhan upadua. Na pinasa ni sudi anaknya kahula-hula muna. Baik di rajai ujung dok rombongan na dok dihami sudah hula-hula muna. Pau sor-sor hamuma di bagas rohamuna. Gogo hamuma martangia. Dang pola ajaran nami bihamu lamad dalani par rumah tangga onon. Na yakin dohami nang ngasiak dohamu lau madalani. Alani pakai amu mah hatani Tuhan nani jalo muna. Marhite pamas-maso muna. Sian naposonai asa margogo hamuna. Ima pangiduan nami jala ima tangyang nami Tuhan upadua. Papua sian molonyo berujungon yakin doau. Jalang hutad daon naburju doon. Naburju doon. Jadi semarohamuna marsia jojo kamu dinahurang. Cuman jangan sama pendidikan aturan di militer di rumah tangga tidak.
Ima pos ni nami atong mangsong dia paro nami dihami opung muna. Tulang muna tangyang nami tutuhani di pasu-pasu debatama hamuna tutiki yang rob. Alani don naima soidok nama tua. Molo mangula di hauma denggam matong gadu-gadunai di barenggan. Molo nung atakas saat marhajabuan di bagas partikianon tung takas jala denggam mahu marsya juajuan. Kayak masalah waras. Hali pajuwo do pajaitas manuk kalit abang boro. Ido raja. Mau lihat Di bona tulangi. Bona tulang. Jadi hita bona tulang. Pajaitan adong ison. Alatong do raja i. Sikok mak. Sikok mak. Mau lihat di dongas sapardalan nami marga si Obing. Napa si sepasang sangapat do hita di kamu tikitu hami. Dongas sapardalan muna. Hula-hula ni raja ni amang boruta marga situmeang. Satabi di hamuna di peparan no puta tugas si poholon. Gabe. Anggohita na marhamaranggi dohita di peparan ni tugas si poholon. Bagariang hutaur si manukali si tumeang di peparan no puta si raja pos-pos toga marbun. Alai di hatanya kanama tua do namadok. Uduk nieme do gabena. Dang rudut namar si paululuad do di hati hayak kau pungta napar jolo namar dongat tubuh gawe marsi hula-hulan marsi buru-buruan jadi molotung pemangihu di bagasa partikianon naulina denggam may alai tuak katiki arina nang ro bau nang maniat taula hobbe dihita namar hamarangi paparan neput tatoga si poholon jadi mau lihat madihamuna raja ni amang buru nami marga situ meang. Bona tulang dohot bona niari hamis si manuk kalit. Satabi maraja ni rongat tubuh nang pehudok raja ni amang buru tuhamu dang namang urui sangap tuhabda. Gabi. Di hamuna keluarga besar marga situ meang rodo hami bona tulang dohot bona niari. Alayak raja ni amang buru. Perhitian yak katang yang nami. Pasu-pasu na pinasaha nami tuhamo. Tung songod dia penabuhi terpatu pahami. Diulos nagajang si torok rabu. Ulima rohamuna. Patugu-tugu pahupotong. Pahupumima manugu-nugu hoido. Dia mau lihat mak. Di keluarga besar marga situ meang. Balitang mapagabe tumidak ko sitaduan. Arita magabe tujulan narion alatakas dohamu diberek kami marsi paululuan. Di keluarga na berbahagia pengantin. Arong dohya bahasa Indonesia hubigi songonon. Diho upung. Dan kata mutiara. Tapi bisa jadi contoh di dalam hidup. Setiap manusia mempunyai kekuatan, satu saat timbul kelemahannya. Setiap manusia mempunyai kelemahan, satu saat timbul kekuatan. Molorong hagaleon ni buru ujungon satungi hataho ko tuoma. Suang-suangan doho itu berujung. Molorong kelemahan ni situ meangon satungi hataho ko tunai tuai. Popom may bagasar roham. Belutima na hurang lebih di tonga-tonga ni keluarga ida. Ido satarida guara marsia juan dia kana hurang. Molonung ada dapat tamu marsia juan atong dohonan nami mahata ni pasu-pasuan nate. Emen istabatua ma perlinggoman ni dek kena mok-mok. Amat tarebataru siletua. Tu dia pehamu mangalaka. Totong matuhat tajahuba na maroro. Matutu. Nungat masilin silas ni roha hagabeon dihamuna na dua. Asa tubuan lata. Tubuan sikorung. Didolok ni purbatua. Tubuan anak maho itu tubuan buru. Dong amuna na dua may sahat tu na sahur na dua. Asa sahat masulu sahat tu tiga rasia buat tiana. Di pasahat tami ulos nagajang sitoro rabu. Sahat mahamu horas. Sahat magabian. Ma di pasu-pasu Tuhan. Mau lihat ma. Warga besar Situmiang. Selamat madihamu. Tarlumobi di naboru nami opo margaret. Jadi mulate pernah boru nungatapa bilang-bilang mo. O pidohonok kumatuho.
Saya pepeng saur matua mahona boru. Patogu-togu popu satu namar nini satu warnono. Jadi mau late tarlumobi di itoku do laiku. Jadi nungani jalo hamube itu lai. Pasu-pasu sian nabosi Tuhani. Ima pasu-pasu parboga samuna. Jadi on hamuna dua dan bentukon dak kami. Jadi kon hamuna dua dan membinaun sahat rodi narap saur matua hamuna dua itu dah. Lai? Oke. Asa dohorom mabitang narubris tua bunna tomorop. Anak pedi hamuris boru petung mas cai torop. Jadi lepas aton naima itu oleh ulos sitor rabu. Asa dohorom mat titin natinoma ma kulang-kulang paruna. Tung songon ipe ulos na mas aton nami. Saya tua tadi batama namanggohi pasu-pasuna. Asa dohorom masasa ni solu masa tubotian. Sama beron namian lon ulos gotong rabu. Sama hita saluna tu panggawian tu parholasan. Mau lihat ya sebelum menang. Empat nami. Nang takas sami di son dia kahula-hula ni neon amang boru nami on. Lapas pasaton nami arang-arang dairi mabayan pada nami. Nang pola taliat to nate tabak kematik ya teh. Toy masya tu sama hita. Isina patut dijolo mandon. Nang pola dia lihat ko. Itu
romahami manopot akada tulang akada upung naksongoni raja ni hula-hula nami. Asa aturhon datulang maakaberisan na. Alay hulanot Panginoon nami tulang. Molope 10 jari-jari na lupit. Ditaban ni si majujung naudug. Di haroro nami tulang. Asalas maroh atau majako kami tulang. Tersongoni ma Panginoon nami tulang. Gabi mang boru gabi. Di hamu perjolo sahaya ada sohudi tagodang ta. Dihita papar ni sinekaningani asa repahita manopo akatulang ta opung tanang raja ni hula-hulat. Dang sipa tu paun di tangan ini penting dia akatulang taon. Unggurong depeng ni nasida. Alay di harorot ta mamano banasida mapangiro aku dihita. Oke? Jadi di hamuna malo nami. Asa borkat tami manopot tulang nami opung nami ng raja ni hula-hula nami. Baik damang sa ni godang na naing sitortoran nami. Hiro, mohon hati tabona. Taso patulang teris sebek kamu na. Asa ganun kita rapok pasu-pasu. Unang lalapi ang kaportyo, sobiro mo, maris malo. Sa'y manatang tugit-sang tusabulo. Namanok mo, ang sonong atiho. O bugalang di barata, harusang di debata. Rakmaho, labang guruho, ratari debata sikop mabat. Dihong bagobo, ramo-ramono, ay tukto debata na sumariyoko. Dihong torosoku, anak kebiasaanku. Di jatan ng pandangalanku, di daw sa ibu, di ako larahado. Unahon na dyan, iula anak kontu, sa dini marhamu, sa lugar ni luho. Nama tua asa tinahu mol tio binaim batu panuhatan. Baik damang ma si tio nai las padoma tuha sahata. Kita makalu, sari sahat. Sada, dua, horas, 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 Hula-hula nami pajaitan. Lasongon ima di tulang nami silalahi. Di pangidorohan nami rapa udur mahamu tulang. Alhamudo napapuhon na pinupustor dimon. Tubagas naung hupara di hami. Tikyon hupara di hami di hamuna raja ni hula-hula nami. Di sorrodo hami tonan sian hula-hula empat jahitan. Alaina perjolo siat ahonon nami nadu duhai marlas tiroha di persohot ni bere namio. Alani adonggo di punguata di punguan di si raja bajaitan anak boru bere sosial. Sakita de lau di hita patu pahon jala hita nama jalo. Otik sosadia binasa di punguan ni padohan di dua-dua. Si titik si kopahodo ngatok les di rumah. Marang nasadia may pinasa di bunga ni tuhat tade batama na manggohi pasu-pasu. Pasahap mapua. Sipil peret na mo.
Jadi macailah seroha diulau sadario takasdo tinangi ala hula-hulam dohami si jalo titim marakup mulai sesugut saat tuna mengujungi macailah seroha takasdo ida si malolong silam lam uruk-uruk silam lam doek toba dada nama rangutungu diulau sadario sudena dua-dua marlas di roha ita pasahan maha moleta tu mata nomor 2 di bata dinaroha misok hula-hulam nakulahulata silain macailah serohanami paddohanina dua-dua marohonok kutuho itu asa dorhaluka tanggohi ni lobu adoratiti tanggohi norbo pita-pita nami itu mata nomor 2 di bata nang naksor matu madainang pairi ripohopu sahab matu nomor nini ape mainak tu nomor nono songoni ma di habuna 2 pengantin na baru macailah serohanami tulang do mulusia taroboi tu nomori mungkin marupung do alaya la tulang do pajahitan hatani tulang maon las rohanami di bagasa sadarion di nama jalo pasu-pasu pardonga saripeo kamu mengihut manggalar nagok dan gajang bedohonon nami harangan di silidung hatubuan di rengge-rengge horas doho martulang ihut dohami nang maribebe padohan ina tua-tua tubuh lak-lak tubuh sikoru di dolok dua-dua solotam mayatong doh bunga-bunga pita-pita di tulang di doh paribamu tubuh anak kamu tubuh boru dong amuna jalahot mayatong sahat tuna saur madua asa masulu satu boten itu gunak tu bolena nunga sapa gabe porasa na pinasani tulangmu sahap mayata jumalo panggabian aku mayatong nak tu para horasa wah adok katas teban boru bere do ibebere nang song-songoni silain boru bere ibebere alai partikianon upasa maju partikianon ala kebetulan itu on masuk di punguan silai sabungan do sapala tua tapuk nabalun narong di desa Belang Malu jadi soni itu siap punguat te arong do anggaran dasar jadi upasa tan maju partikianon songon napa satu anggaran dasar tu ketua punguan silai sabungan do sapala tua tapuk nabalun narong di desa Belang Malu do ton upasa tan partikianon tua manguda asa ma anggaran dasar tak. Jadi mula tema itu di hida seluk nanapu di bagason. Ison roro kami itu sian punguan satahi. Ima sidai sabungan do tapuk nabolon narong di sebelang malum. Ima napasahaton songon anggaran dasar. Hita do napatupahon jala hita do nama jaloi. Otik sesadia pe itu na boy na tapatupa di anggaran dasar ta yes maruhamuna. Bolor tu gula saya tu tongkina ma dayo muna bolor tu sira saya acima muna. Jadi song-songoni tu bendahara ipasak ma. Orai permusin nami dang markodang mula-mula behami do markodang lihat bay manaho partusi dengka bedamang anlo pita-pita nada posroham bedamang ma
Gabe. Asabora tayo madapat to hula-hula namin o saluna. Bay na manggodang sobay. Muluboy. Si Talasari Iban. Muluboy si Talasari Iban. Ihut to now. Borat tidak. Bay naman, naboto sini. Gabe tulang, gabe. Takut maruda si talasa rida baya bani ulang si tenger tere jagi ama tunggu Tabarisi Oldavaya Bani Hita Isi malu mutele Dasi dene Aloya Tortoro kita Odongo kita pada riap mahita manor terda Bintang narodago Bintang narodago Sarta lini baluje rarat Sihala bolo Satta bibani umbe jela naso tarhoro Bintang narodago Bintang narodago Iya torang pe bintang langdo Boko salama Iya Horas. Horas Songon ima, apera jadi ula-ula. Iya no manggagat di bara mau ngalu-ngalu. Hata panggabe pahorasan na pinasadis tu na torop. Lubobi raja di ula-ula una. Apu hamu mayatong hot martongan isau. Songoni mala manogu mahita para musim nami. Baik mana manogu berenai. Gabe
sore oleh. Jadi songoni Madogari. manggirap dohot buru nami. Nai rajai mga pehon akaulos na gajang dihami. Ba asa radema rajai. Sino buti dia ka ngai dia ni kaning Tora-tora buru tangga. Bantu jolai kumelo. Sahatop. Jadi song ngai dia hokang. Ida masuk tu nasa kamu maju. Ida tu masuk. Tersongon leku si utagalung dangar ngupedapoti. Kan ini ni boru do na hogwari na takasubereng kan.